Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpuon kan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifice of praise with the holy apostle Saint Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus,
You manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be a grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Orasyo Imperata, pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, ipon mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Thanksgiving for the gift of life and for all the blessings offered by Chin and Loy Morada. Thanksgiving also offered by Ning Chato and family, Orense family, for passing the psychometrician exam, offered by Alicia family. Thanksgiving by Edith Catolico, Joanna Mojeca, Marie Rose Hasareno, for the gift of life offered by Angelica G. Lood, for passing the psychometrician exam 2025 offered by Sarah May and Carl Roy. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. For the success of all examinees taking the Professional Forester's Licensure Examination 2025 offered by AFFS BU. To pass the board exam of Shane Bernal offered by Viol Bernal. For USCIS petition approval, offered by a devotee. For financial blessings, offered by Ning Chato and family. And for
My Family, offered by Ning Chato and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni The Grace and Leo, offered by Manlangit family, All Souls by Ning Chato and family. Para kay Roderick, offered by Rosalie. For Teresita, offered by Morotalia family. Para sa kalag ni Rosella Asin Edsel Sr., offered by Orense family. For the 21st death anniversary of Socorro and All Souls in Purgatory, offered by June and Lani Rico. Para sa kalag ni Teresa, offered by Anonymous, All Souls in Purgatory, offered by Edith Catolico, asin para sa kalag ni Damonchito and Araceli, offered by Liovit family. Ngunyan, iyo po ang Huwebes sa ika-28 semana sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos asin sa rabanyatong awiton ang awit sa pagpuon. Asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katuninungan ni Kristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, sin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, untaan sa mga kasalan, tangani magkanyo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sada ko, makuring sada ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, sin sa Indo mga tugang, na ako ipamibig sa kaguranan tang Diyos, maherak manlagod sa to, ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magpamidbid sa imong ngaran. Hulikan mga pamibini sa Judas Tadeo, kaugaying warasan ang simbahan dali na magtalubo. Sa bilang nin mga nagtutubod sa imo, siya na kayo mong nabubuhay as sinagahadi, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginono sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. An katanosan nin Diyos ipinahayag sa luwas kan tugon, alagad pinatunayan kan tugon asin kan mga propeta. Huli taan katanosan nin Diyos minadatong huli sa pagtubod, an lambang saro na nagtutubod kay Hesukristo. Gabos, Hudiyo asin pagano, nagkakasala. Kaya daininda makakamtan ang kamurawayan nin Diyos. Gabos man naging matanos sa bagsik kan balaog nin sa iyang grasya. Huli kan pagtubos na yaong ki Kristo Jesus, na sinugo nin Diyos, tanganing ikadusay niya ang sa iyang buhay, asin sa pagbagsik kan pagtubod, makamtanta ang kapatawaran. Sa siring na paagi, ipinapahayag nin Diyos ang sa iyang katanosan, enot para sa nakaagi, kan ang mga kasaalan dai na padusahan, huli ta pinugol niya ang sa iyang kamot. Dangan, para sa ngunyan, kan ipahiling niya na siya matanos, asin ginigibo niyang matanos ang nagtutubod kay Jesus. Kunsiring, hain ang satuyang ipinagpapaabaw-abaw, nawara na. Sa anong tugon? Dahil sa tugon na nagsasabi kung ano ang satong gigibuhon, bako, kundi dahil sa pagtubod. Huli ta siring sa satuyang nahiling, ang tawo nagiging matanos sa bagsik ang pagtubod, bakong sa bagsik kan mga ipinapagibo kan tugon. Ano ang Diyos? Diyos nin mga Hudiyo sana? Bako daw na Diyos man siya nin mga pagano? Totoo, Diyos man siya nin mga pagano. Huli ta ang Diyos saro sana, asin siya ang nagpapanaging matanos kan mga pinagsirkunsidar dahil kan sa indang pagtubod, asin kan mga dai nagpasirkunsidar sa bagsikman kan sa indang pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Sa kagurangnan yaon ang pagkaherak asin kapanoan in pagtubos.
Hali sa kairaroman, minaagrangay ako sa imo kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ako. Hinanyuga ang tingog ni sakong pakimaherak. Sa kagurangnan yaon ang pagkaherak asin kapanoan in pagtubos. Kung pagtandaan mo kagurangnan ang sakong mga karaatan, kagurangnan si isay ang makakatios. Alagad yaon sa imo ang kapatawaran, tanganing ika pag-arangon. Sa kagurangnan yaon ang pagkaherak asin kapanoan in pagtubos. Naglalaom ako sa kagurangnan, an kalag ko naglalaom sa iyang tataramon. An kalag ko naghahalat sa kagurangnan, urog pa sa bantay na naghahalat kan kaagahon. Sa kagurangnan yaon ang pagkaherak asin kapanoan in pagtubos. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Sa Indo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ola ining kagurangnan, herak man sa Indo. Nagpapatugdo kamo nin mga nin mga mausoleo para sa mga propeta. Pagkatapos na sinda ipagadan kan sa inong mga magurang, huli kayan sa idong pinapatutuohan, asin inuuyonan ang ginibukan sa inong mga magurang. Ginadan sinda, alagadan mga lulubngan, kamuan minapatugdok. May katanosan, ang sinabi kan kadunungan ng Diyos, mga propeta, asin apostol, dara, tanganing ang mga tawong ini, singilon, kandugo, nin mga propeta, na pinabulos, poon na ang kinaban, lalangon, poon na sa dugo ni Abel, sagkot sa dugo ni Zacarias, na ginadan sa paggultanan, kan altar, asin kan santuario. Herak man sa Indo, mga abogado, tinatago nindo, ang liyabi, nin kadunungan, dahil ka mo nakadaog, asin ang mga naglalaog, dahil nindo pinapadaog. Pakalawas rin daduman, ang mga eskriba, asin pariseyo, nagpuon, pagpailing nin makuring kaanggotan sa iya. Pinapataram siya ninda, dapit sa dakol na mga bagay, tibaad, madakop siya, ninda sa iya man sanang mga tataramon. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good evening, good afternoon po. Sa Ebanghelyo, may duwang bagay na kay puwantang i-distinguish. Ninulit sa pagsunod sa Diyos, itong pigsabing mga tugon o commandments, pero ito ang nagiging center o focus niya ito. Samantalang pigsabi ni Jesus na ang lambang tugon, iguanin spirit, no? Iguanin inner motivation iyan sa tuya, tanganing itong pangapodan na maging faithful kita sa to mismong sa diri na mamatian tayan. There are many laws sa to na for the sake of compliance, fulfilling the law, tinutubod ta, pigotob ta. Alagad ang apot, nakakatabang dawan sa to, na mabidbidan sa si Jesus personally. Sa baga sa magurang, pigtutubod ta so sa indang mga pigsabi ta sa tuya na day tagibuhon, gibuhon ta, etc. etc. Sometimes, so external sana, pangluwas na pag-utob, tanganin niya kita, day mapadusahan. Every law has a corresponding punishment kung day po inipig-fulfill. Pero sabi ni Jesus, paano ngaya kung araw ko sa nakaan? Paano kung may ibang motive o ibang purpose ang pag-follow mo kang law?
data nakukuha sa espiritu. Ano pong bot sabi yung espiritu kang lo o togon? Natakita pigtawan ni togon ni Jesus o kang kagurangnan. In the case of the Israelites, tinawan pagi 10 tugon duman sa bulod kang Sinai. Tinawan sin din tugon to guide them, no? To form them into a people. Tanganing out pamanlugod sa indang personal, individual na buhay, mailing nida ang importansya kan sa indang kagurangnan. Ganon na dito man po sa tuyang context, si Jesus ang nagtao kang tugon, ito nga ning 10, piggibo na sa nabangay niyang duwa. Love God and love your neighbor as you love yourself. Kaya, ito pong mga pigasabing nagkukumplete sa tugon, pero for the sake of external compliance na nagiging mayakitang obedient to the law, and yet, does the law really help us? Kaya yung magang current discussion sa Congress, kung ano mga hearing, sometimes narulusutan sa batas, pwede mong you go around the law and it seems na natubod mo, na comply. Pero in reality, that does not make you a good person. Halimbawa, naliligaw ang sarong lalaki sa iyang girlfriend, babae. Ano ang mahihiling mong, anong yung sinasabi sa law? Kung mahal mo ngayang sarong tao, show him your personality. Show him who you are. Pero kung bibigyan na yung babae ng bulaklak, ng chocolate, does that really show the inner character of the person? Baka outward lang. Tanganing sagutin na siya ng oo, no? Pero most of the time, data na duduman itong espiritu kang law. Natatapig bawal sa estudyante ang mangopya. Tanganing, mag-relay sa diri niya. Bako na mag-relay duman sa kataid niya. Tanagakopya siya. Tanganing, makita niya ang value kang diligence. So pag-adal, sariling sikap. Kung wala na sa kataid niya, siya nang kukopyan niya. Di ba? So nakakaroon po ng mga gano'n na akala mo, natubod mo sulo, pero sa spirit, data na ko So, whether you have to pay taxes, tanganing matabangan mo sa gobyerno, makaipon ki amount na will be turned into services. Yan supposed to be ang spirit of the law. Pero, sabi nga ni, dakulo nagbabalga, yung mga daya, mga ganun, sabi mo, nagbayad ka na ng tax mo. Pero many times, yung espiritu mismo ng law na if you pay the tax, matabagan mo yung mga kapatid nating maluluya, mga pobre, that is also a kind of showing love. Taka pa mo man Pilipino. So yun siguro ang patutunguhan ng pagbayad ng tax, tamang amount. So sabi ni Jesus, kay po ang mahiling ta na itong pagtubod due to the law, kay po na mag-end ini sa satuyang personal na pagkamidbid kay Jesus. Natagusto kong utubon ang 10 Commandments. Nata dapat akong mamot sa kapwa. So, you ask the question, why we are doing those things? After all, sabi baga ni Jesus, baka man ngaya nagtutubod kita o nagkukumple sa law, tanganing makaligtas. That might be the purpose, pero ang tunay na purpose, tanganing mamutan tang Diyos. Mamutan ta. Papakapit binta mamutan ta siya, in knowing Jesus, mahihiling ta na ang bilog mong pagkatao, tinataw mo sa iya. And loving means, dahil ka natatakot na itaw mong sa diri mo, hindi ba? Pag yung asawa mo na, pangasawa mo na, yung mahal mo sa buhay, kung love na love mo at siya, ibibigay mo ka sa diri mo.
sa iya. That's the ending. So itong mga pagsunod sa sweetheart ngayon, ayoko ngayon yan, ito nga gusto ko. So, liligawan mo, binibigay mo yung gusto. But later, mahiling mo na ang pagkamot mo beyond pa those material things, kundi sa mismong pagkatao nung napangasawa mo. That is really going to the spirit na kahit sino siya, bibigyan mo siya ng apple, bibigyan mo siya ng chocolate, because you go beyond you went beyond the material na hinahagad kang batas. So, pag sarabit ang gabos na tao maliligtas because of the grace of God, at ba't man sanang sabihin, ginigibot ang pagsunod sa iya, tanganing, so pagkamuota, more or less, maging kapantay kang pagkamot kang kagurangan. Ang pagkamot na din nagpipili, pagkamot na yaon palaging nagbibigay ng sarili, because that is really what is meant by the law. You pay taxes because you love the Philippines. You don't copy during the exam because you love yourself. You love your honest self. And you want to teach other students to be honest like you. Kaya pang kitang mag-aradal ka, boss. Tanganing, nalilikayan ka sa pangopya o cheating. Dito pwedeng sabihin na, honest cheating. Nagpayag man ngayon sa kinopyan ko. Hindi po ganoon. Kundi, ang gabos na law, nga sabing gibunta, tanganing, makaabot kita naman sa punto ng pagkamot, nagtutubod, ang pagkamot, nagtataw kang sa diri, ang pagkamot, tataong mag-unawa. Tanganin sa kon sa indong atang maakamanlugod kan Dios amang makakaman. Akon manlugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrondom niya mo kan kamurawayan sa mga apostol sa Judas Tadeo, akoan sa mong dolot, sindaron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Iniinagad mi uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos si nakakaligtas, danay sa minsan sa ayin. Magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana, daing kasagkoran, uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, at sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtaonin mga langit nun, na katukduan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan, asin sagod pa man, kay bakan bilog na hukom ni mga anghiles, dusay kami sa imo, sa isip, na nagsasarig, nagkukurahaw, asin nagsasabi,
ka nagadan banal, burabaling gabos na kabanalan kaya ni mga atang, namimibig kami, pabanala ka na bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, tinao sa mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawa, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkaya magkangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos sa sin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas sindanay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagururumang sa iyong pagkagadan, sa mga buhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kaning tinapay ng buhay, asing kalis ang kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahirak kami na nag-aarangan, kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, kayong dumakagurangnan, an sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bagan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, si Kagabos na klero, si Ringman garumduma sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, urog na itong mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na mga gadaan, nangan ako asinda sa liwanag ng sa imong lalawgon, kay ragi kami kabos, namimibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, Judas Tadeo, asin kabos mga apostoles, asin kabos na santos, sa kaitupan, nagapagayagaya sa imo, magkanig maging kairas kan buhay ni daing kasagkuran, mag-umawa sa pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong sa Yesu Kristo, huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na togon sa pinatuod kan Diyos no kaugalian, ngangahas kitang magsabi, Amanyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa altaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katuninungan,
Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Heso Kristo. Hulitas sa imon kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagwarangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, ibinawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkani ko siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot ng kagurang dandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. tinawan ka mo, kan katuninawangan ni Kristo. Peace be with you. Peace. Peace. Mga kasalan kami kaninin mga tugay sa kagwaranganan ng kapag-iramdam sa tuyan, ang pagtubod sa mga lay, mga tugon, pasiring sa tunay na pagkamot. Sa kodero kan Diyos, sagpaparang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pamanggi, kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Tanda
Brotherhood po para sa prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita, Diyos na Ama, sa imong Espiritu na mimibig kami, lugod ang sakramento na sa mong inakuungunyan, daron kami sa imong erokan, kung sainan sa imong apostol, San Judas Tadeo nagmumuraway, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nag-abot sa 18,867 pesos and 10 centavos. Anambag tapos siring na oras kan misa, 3,176 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,169 pesos and 25 centavos. Sa Domingo, Oktubre 19, mapuon na po ang misa nobinaryo kan sa tuyang mahal na patron, San Judas Tadeo. Sagod po ini sa Oktubre 27, sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa pagkahapon, alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado, asin Domingo, anubina sa pagkahapon mapuon sa oras na alas 5:40. Sa maawat po maginovina asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang sa parish office. Siring man magkakaigwanin mass baptism sa Oktubre 24, sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa mga maut po magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Sa mga maut man po magbahaling souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ang mga ini sa opisina. Maut man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Duwang anonymous sa tig 5,000 pesos, tulong anonymous tig 1,000 pesos, anonymous 550 pesos, limang anonymous tig 500 pesos, anonymous 400, 300 pesos, Jessa May Banyez 100 pesos. Diyos mabalos po. Matinag na po kita para sa oring bendisyon. Gagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ikan mga pamibi, intercession sa Judas Tadeo, asin Santa Maria, inaaning Diyos, kamo bendisyonan ng Diyos na makakama ng Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinuluto ng banal na sa Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening to Father.